zostaje z ról, na przykład, bo czas, po, podkręca, znaczy, podkreślasz to w wywiadach, że fajnego właśnie aktorstwie jest to, na przykład, że z ról ci zostają czasami jakieś umiejętności. Tak. Bo tak sobie jak wyobrażam, że no, smutny film o Agacie Mróz. Ale jednocześnie nagle, cholera, poduczysz się siatkówki. wiesz. Tak. Nagle y, w służbach specjalnych y, innych rzeczy. I teraz tak sobie myślę, że na dobrą sprawę, jakby na przykład, puh, rusty tu weszli, to ty tak, i strzelasz, i. i, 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 i Udajesz, że strzelam wrażenie, ale umiem składać broń na czas. Okazuje to... się, że ci niektórzy rusty żołnierze też udają, że strzelają, bo nie chcą w tej wojnie uczestniczyć. No, no właśnie, coś z tych ról zostaje? takie umiejętności, że nagle y, cieszysz się tym, że. Ja miałam taką satysfakcję, jak grałam w służbach, że miałam w ogóle karol, ka, kaloryfer. Byłaś służba specjalnych, białko, tak, yy, tak. fajna rola. Smuk, ym, po prostu tak zrobiłam sobie brzuch dzięki tej roli. Zrobiłaś sobie brzuch, czyli tak. operacja plastyczna. Yy, tak, miesiącami na siłowni yy, tę operację plastyczną sobie zrobiłam i yy, to też było niezwykłe. Byłaś, jak to się mówi, docięta. Ojej, ja byłam tak wycięta, byłam na takiej diecie. Są to tam widać, Dieta wiesz, i suplementy, no. dieta i suplementy. To ciało. Dwa razy dziennie siłownia, yy, zgolenie głowy i po prostu... I Patryk, który mówi, ja muszę zobaczyć, że ty jesteś chłopakiem, jak będziesz szła z tyłu. No to tak się starałam, no i tak właśnie... Ty trochę przypominasz, wiesz, Chylińską. Yy, wtedy przypominasz Chylińską z tego jej wydania teraz takiego chudopankowego, coś takiego. No bo... Yy, yy, Wiesz, nagle się okazało, że ja po prostu schudam chyba z 7 kg przez to ćwiczenie, mimo że byłam po prostu jedną wielką, znaczy taką małą żyłką, taką sprężynką. Żebym się takim chłopcem, ale to fajnie wyszło, bo no, efekt był. Więc służby bardzo mnie fizycznie zmieniły, ale na przykład grając w wolce, uczyłam się, jak otwierać samochody sznurowadłem.